Inah nangma hehpihna hangin nidanga ka nei ngei het lo uh hih bang hun pha nong pia, nang tungah lungdamna thak inah kong ko hi. Amen. Tuni takin Topa, June kha sungah a suak ka sanggam u ka naute uh, hiah na mai, a mai hong pai in Topa Pasian, nangman a pian uh a kipan kum bangzah ciang hiam khat amau i nuntakna sung ciat ah kithuahpih inah, natna sung pan ahi zong Topa, haksatna tuamtuam pan ahi zong Topa, nangman ah mapih in tuni ciang dong cidam inah amau i nuntakna ciat tekah maban kalsuannate nong zoppih zel a, na hehpihna kici hi cinah nang tungah lungdamna kong ko hi. Tuni taka hong pai ka sanggam ka unaute khempeuh nangmah thupha hong piaksak inla, Topa nangman ka nu sung pan uh a ka pian uh a kipan inah ka nuntakna nong kop lai teng, nangma i deihna bang tektek inah mimal khat ciat tek inah nangma tupna munah Topa Pasian om in, nangma tup le nangma deihsakna sem in a nuntak theih nading uh le midangte a dingin thupha i theih nadingin Topa Jesu min tawh thupha ka pia uh hi. Na tate a suah theih nadingin na khut kuang muanhuai sungah nangman hong kepsak in thupha nong piak ding deih in Topa Jesu min suangah lungdamna ko kawmin nangma khut sungah na ta teng khempeuh kong ap uh hi Topa Pasian aw. Amen. ZCF khangnote tung panin ah la pawl hi ding a, khangnote tun ah khutbetna tawh a muak hi pah ni. lasakna a hong kihel nai lo khangnote zong tampi tak a tu om hi ciangin ah, mailam ah ZCF khangno lasin ciangin ah biakinn ah kigen in cin, email address na piak nop uh leh khangno makaite hiah siasia na hi zongin maw, na piak un la tua takah hong kicawng hia ding hi. In ZCF ah hong pai mengmeng lo ahi hiah Sia Khaipi le Siama Mary hong ding un la, lungdam mahmah. Sia Khaino, Sia Paul, hong ding un la. Khualtawng zong hong ding kik o le. Ina tuna ei mipite zong i tuttutna gimta ding i hih ciangin ah, i vekpi in dingin ah mipi lasakna nei ni. Tua khit tak ciangin ah hun zang ding Sia Khai Suan a muak hi ni in ah, Sia Khum zong a sam hi pah ni. Tua mai. Kigel khin zo ta hi. Kigel khin zo ta hi. Kigel khin zo ta hi. Khin zo ta hi. Kigel khin zo ta hi. Kigel khin zo ta hi. A pianthak khin a kipan. Ka dawndawn ngei te tun ken dawndawn ngei. Ka dawndawn ngei te tun ken dawndawn. Ka dawndawn ngei te. Ka dawndawn ngei te tun ken dawndawn ngei. Ka dawndawn ngei te tun ken dawndawn ngei. A pianthak khin a kipan. Ka en en ngei te tun ken en nawn ngei. Ka en en ngei te tun ken en nawn ngei. Ka en en ngei te tun ken en nawn ngei. Ka en en ngei te tun ken en nawn ngei. A pianthak khin a kipan. Ka dawndawn ngei te. Ka dawndawn ngei te tun dawndawn. Ka muanmuan ngei te tun ken muanmuan ngei. Ka muanmuan ngei te tun ken muanmuan ngei. Ka pianthak khin a kipan. Halleluiah. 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 Tulsa khuapi sunga ka pianpih ka mipihte hih zahta mai-ah Pasian thu gen thei ding ka nakpi takin ah lungdam ing. Mimal khempeuh, mimal khempeuh Topa'n a thakin ah thupha hong pia ta hen. 2005 kum in ah Pasian lamhonsakna tawh Singapore le Malaysia va pai in ah, Malaysia a genthei pha mahmah Putra gampalak a buk sungah a omte kiangah hun ka zat ni zan in ah Pasian hong lawm hi. Hehpihhuai sa lua mahmah ka hih manin ah, tua tungtawn in ah kei pen Zomi khat bek tham loin Zogam ngiat a teng a Pasian nasem ka hih manin, Malaysia a omte, Thai gamgi a omte, India a omte a kipan hih gampi a pai nuam a thu ngen a genthei taka khitui naptui tawh a omte adingin ah keimah tek in thu ka let kul ding hi ci Kha Siangtho theihsakna tawh khatvei Pasian hong hopih. Tua khit tak ciangin ah hih gampi gam nuam a tung khinsa America, Canada, New Zealand a kipan maw, tua Australia khawng, Switzerland khawng, mun tuamtuam, Germany, Denmark, eimi omna mun gam thupi tampi takah zong eimi Zomi tampi tak tung khin a, nuam a sa a, nuam a sa khenval zong pawlkhat om thei ding a, gam nuam a tun hangin a genthei pha mahmah zong pawlkhat om veve ding ahih manin ci-in ah, tuate khempeuh kawmin ah Pasian in ah kum nih le a lang sung antang in ah thu hong ngensak. Antang ka cih tak ciangin ah zing anta tang hi. Pasian mai-ah khitui tawh ki-ap in, Topa aw, ka mite, ka mipihte, Zomite, leitung mun tuamtuam ah kithehthang mang ung in ah, thuman thutak tawh a om zong om in cin, a kim le pam buaina hanga zuau phuah loh a phamawh, zuau gen loh a phamawh a, a zuau kha zong om mah in cin, a nopsa zong om in cin, a genthei zong om in, hih khempeuh adingin ah ka pian ka suah a kipanin ah ni khat an nek nih nong piak, zing an le nitak an ka nek den hi in ah, 2006 August kha 18 ni a kipanin ah ka zing an tang khempeuh Leitung mun tuamtuam ah kithehthang ka Zomite adingin biakpiakna in hong lui ning. Santham ding, santham lo ding thei keng. An ne lo in amaute adingin thu ngen ding hi ing ci-in ah, keima i sung pan a Pasian hong hansuahna tawh keimah le keimah kipia tawm in ah thu ka nget pen kum nih le a lang a cih takteh, a kua hong cial lai lo, a kua lungdam koh zong hi lo, keimah le Pasian kizopna ahih manin ah a hun cing ta ding hi ci ka lungkim mahmah na khat hong om ahih manin tua pan a kum nih le a lang hi tak ciangin ah na khawh hi. Ka cih takteh hong kisial hi peuhmah keng in ah, Zomite leitung mun tuamtuam ah i kithehthangna a hang a bulpi pen i gamah nek ding om lo, i gamah i khantoh nading om nawn lo. Tua man a a kikhen pha hi hang a, a hiang tua nangawn pen haksatna tampi tampi tak mah a kiphuto veve ahih manin ah, ka mipihte a tamzaw pen Khristian vive mah, tapidaw vive mah, a tuntunna Pasian adingin ah nungta in, a minam adingin nungta bek tham lo in ah, Kawlgam a om i mipihte le leitung mun tuamtuam a om khempeuh i tuntunna munah Pasian mizah, i gamtatna, i kampauna, i sep i bawlna Pasian maipha a ngahte i hih ding thupi ding hi cih thungetna ka neihna ah, Pasian in tuni-in hih zah i gam i lei ahi lo, Pasian thupha piaksa leitang Tulsa khuapi sungah hih zah tang ta in maitang ka muh takteh ka thunget Topa'n hong tawnna tuni a thakin ah ka lungsim kha in phawk ahih manin nakpi takin ah nuam ing. ZCF makaihna sungah hih lai munah hong kihel kha ka hih manin makaite vaihawmte tungah zong lungdam mahmah ing. I vekpi, i vekpi tungah Topa'n thupha hong pia ta hen. Tuni a Pasian kammal tawh tha i lak khop nadingin ah, pawlkhat in ah zong na za ngei kha nutin, 2000 kum in ah Pasian in ah prophetic message dan khat in ah, thusuak kamsanna dan khat in hong piak, Zomite genthei paisuak mah ding hiam? Asia gam mite pen a tawntungin guallel zenzen ding hiam? Pasian pen mi khempeuh a kibang a a itpa hi lo hiam ci a thungetna tungtawn a Pasian hong piak ka gengensa khat, tuni in ah a tangtunna ka mit ah ka muhna munah khatvei hong gen kik nuam hi. Ezekiel a lian 43 a neu 1 panin ah 5na ciang sim masa ni. Ezekiel a lian 43 a neu 1 panin ah 5na ciang. Tua khit ciangin a mipa in biakinn nisuahna lama om kongpi ah hong paipih a, nisuahna lam panin Israelte Pasian minthanna hong pai ka mu hi. Pasian awging pen tuipi ging tawh kibang a, ama minthanna in leitung tangsak lela hi. Hih ka mangmuhna pen Pasian in Jerusalem khuapi susia dingin a pai lai-a ka muh leh Khebar gun gei-a ka muh tawh kibang hi. Tua ciangin thakhatin leilak kidenna in ka boksuk hi. Topa minthanna in nisuahna lam kongpi tawnin biakinn sungah lut hi. Tua ciangin kha in hong la-in a tual sung nungah hong paipih a, tua lai panin Topa minthanna tawh biakinn sung a kidim ka mu hi. A nihna Lai Siangtho mun dingin ah Peter masa a lian 5 a neu 6na panin ah 11 ciang hong sim. Tua ahih ciangin a hun a cin ciangin Pasian in note hong pahtawi nadingin ama khut vanglian nuai-ah na kiniamsak uh. Pasian in note hong kem ahih ciangin na lunghihmawhna khempeuh ama tungah na koih uh. Kipin kikem un, kikepna tawh na ngak un, bang hang hiam na cih uh leh na gal uh ahi dawimangpa in a hawk thei humpinelkai bangin kua mi ka na ding hiam ci-in zong kawikawi in om hi. Leitung mun khempeuh ah om na u na naute un kua bang gimna thuakin a om uh ci-in thei unla, upna tawh kipin dawimangpa na nial un. Khrist hangin note ama vanglian tawntung minthanna ah hong sang hehpihna thupha khempeuh Pasian in tawlkhat gimna na thei. Topa Jesu pian ma 590, 570 kim lai-a Israel minam kumpi Babylon ah sal a a tang laitak a Pasian in lah ama thusuak, ama in Pasian kiang pan a a ngahna hi in ah, tua lai-ah i simkhiatna sungah bang mu i hiam cih leh, nisuahna lam kongkhak panin ah Pasian hong daksak, biakinn panin ah. Tua leh tua nisuahna gam lam panin Pasian vangliatna kikhauh takin ah hong paito in ah, leitung bup tang hi ci, tua nisuahna pan ah hong kipankhia vangliatna in ah, Pasian vangliatna in ah. A thum veina bang hi in ah, hih ka muhkholhna pen a ci siang amah ing su hi. Halleluiah. A kician mahmah, thum vei deuhdeuh tel taka Pasian hong lah thu ahih manin tangtung lo phamawh ding hi ci a hang taka tel cia pang suk pai. Halleluiah. Tua ahih manin ah ken hih tungtawn a ka thalak pen bang hi se hiam cih leh, nisuahna lam panin leitung bup Pasian khuavak in tang ding hi ci. I theihsa mah bangin ah Pasian in ah Topa Jesu vangliatna kilak theih nadingin ah le kum tul manna i ci hiam, hih leitung Topa Jesu a nih veina hong pai kik tak ciangin ah a khuapi dingin ah Jerusalem khua na na teel in ah, leitung mipil misiamte in a et takteh hih Jerusalem khua pen leitung bup i a laizang taktak hi ding hi. Tua pan saklam khanglam nisuah nituk pen a vekpi-a kituntuahna mun hi ci-in ah gen uh. Tua lai mun pan a Topa Jesu in ah Pasian adingin na hong sem, leitung mite na hong sem, sihna hong tuak in hong thokik in ah, ama vangliatna i ngah theih nadingin ah a Kha Siangtho mahmah zong tua khuapi sung teng mah hong puasuk kik in ah Pentecost ni in ah mi tampi tak in tua tungtawn in ah Pasian kammal leitungah a kithehsak kikna mun hi in ah, tua laitakah Pasian in koici bang dan a hih leitung buppi kiu li pen na sem in ah thupha pia hiam cih leitung thupiangte le tangthu le Lai Siangtho i etkhop tak ciangin ah, kei bang tha ngah cih tak a ngah, Pasian in ah hong mangngilh lo taktak hi ci-a ka kipsak kikkik theihna pen Kumpite Masa, First Kings, a lian 7, a neu 24 panin ah hong sim leng, na ngai le a kikaih khol lo, a kituak khol lo ding tawh hong kibang ding, a lemlem le hong kituak ding hi. 25na, neu 25 ah, 24 pan hong sim vet ning hi. A gei, biakbuk sunga tuikuang kikoihna, tua tuikuang thu a gen hi. A gei vial kimkot in umgate tawh kibang. Tua umgate gual nih in om a, a tuikuangpi a kisunin kisung khawm pah hi. Bawngtal 12te tungah tua tuikuangpi kinga a, Jerusalem biakinnpi sunga siampite kisiansuah nadinga tuikuang khat a kikoih pen, a tuikuang a kingakna sabuai ci ni, a tuikuang a kingakna sabuai i khe pen a etlawm dingin ah bawngtal lim kibawl hi ci a, sabuai khe pen a kingakna khe pen. Bawngtal 12te tungah tua tuikuangpi kinga a, thum, 12 lakah bawngtal lim thum pen leilu lam nga hi ci, leilu saklam. Thum pen nitumna lam nga hi ci. Thum pen leitaw lam khanglam nga a, thum nisuahna lam nga hi. Tuate tungah tuikuangpi kikoih a, a nung lamah, a nung lam uh a sung lamah om hi. A sahna in khutbek mai cia ahi hi. A gei vial pen udokpa tawh a kibang hai gei vial bangin kibawl hi. Tua sungah tui tambong 4000 ta hi. Hih tengah tua tuikuang kikoihna a tau pen i a khe bawngtal 12 in ah a nungzangah tua pen kipuasak hi. Tua bawngtalte Lai Siangtho pen a thupi dan. Tua bawngtalte lakah thum pen nambat khatna ah leilu lam nga se. Thum pen a nihna thum pen ni tumna lam nga in ah, a thumna bawngtal lim thum pen leitaw lam a khang lam nga in ah, a lina le a tawpna bawngtal thum pen nisuahna lam nga hi ci. Khuaneu pan Thanzang pan a piangkhia ka hih manin ah, ka sangkah lai uh a siate in ah hong lot ngahsak. Nisuah nitum na theih nop leh Zopau a ka sim ngiat uh ahi ve. Nisuahna lam nga inla na khut san in. Tua ahih leh na maingatna pen nisuahna, na nung pen nitumna hong hi ding a, na vei pen leilu hi in ah, na taklam pen leitaw lam hi ding hi. Ci-in ah leitung kiu li thu ka sin lai un ah Zopau a ka ngah lanlan ahi ve. Ka mai nisuahna, ka nung nitumna, ka vei leilu, ka tak leitaw lam. Ka mai nisuahna, ka nung nitumna, ka vei leilu, ka tak leitaw lam. Leikiu li pen tua a kiciam. Tua pen Lai Siangtho sungah hih tuikuang a pua bawng 12te zong leilu lam khatnate leilu lam nga, a nihnate nitumna, a thumna leitaw lam, a lina le a tawpna pen nisuahna lam nga ci. Hih pen in khiatna na na nei in ah, dena i gen Jerusalem khua ah Topa Jesu thawhkik khit van a kah khit teh Kha Siangtho hong kibua in ah, gupkhiatna lungdamna thu, Pasian hong itna thu hong kigenkhia pen Jerusalem khua, Judea gam, Samaria gam khempeuh le leimong dongin ah kizel ding hi a cih pen hong tangtung hi. Ahi zongin tua a tangtunna pen a bangtakin hong koici paise hiam cih leh, ahi leh tua pen gen le hang. Sawltak a lian 16na sungah Paul le Silas te a kipan mi masa nungzuite in ah hih lungdamna thu pen Jerusalem khua pan hong pan bek tham lo in ah, Antioch khuapi panin ah mission nasep khauh takin ah na hong sem in ah, khuaciat khuavei a patna tantan uh a khualzin in ah lungdamna thu gen uh hi. Hih Sawltak a lian 16 a neu 6na panin ah en suk leng bang kimu hiam cih leh, Paul Asia gamah Antioch khua ahih kei leh Jerusalem panin nisuahna lam mah na om hi. Tua tengah lungdamna thu gen dingin ah hong kithawikhia in ah, fan zong kaikhawm in ah, thu zong kingetsak in ah, amau zong tua ding hong kuankhiat leh lampi pan a Kha Siangtho tua lamah pai lo ding ci khauh takin a kham ahi. Leitung mun khempeuh pai ding hi lo maw? Bangci a hih lamah, hih nisuahna lamah kipai lo ding ahi tam? Thei lo ahih manin thungen in ki-apsan zan ah a ihmut uh leh, a mang sungah Pasian hong kilang kik leuleu in ah, Pasian in ah lam na na lak kik in ah, tua a pai nading lam ah pai lo ding a cih banah, a pai nading Macedonia gam a te in ah, ko lamah hong galkap un la, Pasian thu hong gen vo. Ko lamah hong pai vo, nong hehpihna uh tawh ko kiangah hong pai vo ci-in ah, a mang sungah a muh takteh, aw, Pasian in ah hih nisuahna lamah i pai ding pen hong phal kei in, sak lamah pai ding hi ei, leilu lam pana pat ding hi ci thei ahih manin, thakhat in kihei kik pah vingveng in ah, leilu lamah Macedonia gamah hong pai to. Tua hong gen mahmah leh, tua tak panin gupkhiatna thu a genna, kha khanlawhna, Pasian itna thu mite in hong tel in ah, khanlawhna hong kizom toto, hong kizom toto in ah, pawlpi zong tampi tak hong piang in ah, tua tungtawn in ah, tua hun laitak a leitung bup a thu a nei penpen Roma khuapi, Rome khuapi ah lungdamna thu hong tung hi. Tua tengah gam makaite le ukte in ah Pasian itna thu hong theih tak ciangin ah, Roman Empire sung khempeuh Khristian upna Pasian thu in hong zel. Tua pana a kipan to pen leitung i saklam ahih kei leh leilu lam ahi Europe gam khempeuh ah Mangkang gam i cih khat dia, hun khat lai-ah i tote gam, Europe gam. Tua tengah lungdamna thu va tung masa ahih manin ah, Rome khuapi a kipan a kim a pam khempeuh ah, Roman Empire khempeuh sungah, tua Europe continent sung khempeuh ah Pasian thu lungdamna thu a tun takteh, amau na um in na sang ahih manin ah, leitungah Khristian masa pente Jesu a mu masa pente, Pasian Kha Siangtho tawh a nungta masa minamte suak ahih manin ah, kum AD 1000 a kipanin ah 1500 kikal, kum 500 sung Pasian in leitung bup ah hih gam mite hamphat pen hi ci leng kigen thei ding, kici thei ding ahi ve. Leitung ah a pil pen Europe gamte hi. A hau pen amau hi pah hi. A siam pen amau hi. Ukna thunei penpen amau hi pah hi. Biakna thu ah nambat khatna amau hi. Tua pen leitung khut bup khempeuh amau khut sungah Pasian in pia in ah, India gam, Kawlgam dongin ah amau ukna nuai-ah kiom ngei zah dong dingin Pasian in ama thu a na sang masa leilu lam gamte thupha pia in ah leitung bup ah makaihpih dingin ah na na lamto hi. Halleluiah. Biakna khempeuh i hong kibang kena zong hi pah hi. Leitung ahih manin Pasian deihna a tangtun theih nadingin ah bang thu hong pia hiam cih leh, a tom pen in gen leh, hih biakna khempeuh Pope in ah hong makaih in ah, mi khempeuh lungsim kikhat, a gen bangbang ki-um kisang, ama cih bangbang a kikalsuan demdem kim lai pen mipil pawlkhat, mitei pawlkhat in ah, hih pen mi khat vek i Lai Siangtho sim ngak mawk pen kialap mahmah kei in, mimal kim in Lai Siangtho sim thei leng hoih ding hi. Latin lai panin, Greek panin, Hebrew panin, tua panin ah Mang lai ah hong tei in, Lai Siangtho hong kisim takteh, Pope in hi kei ve aw. A thu thei lo in sim le uh cin, no sim kual khat kual nih teng tawh na upna hong kamang dingin, upna pen hong kithehthang mang dingin, Pasian biakna kilom khat thei nawn lo ding hi hang. Tua pen kuamah in no thu in ah Lai Siangtho mawk sim dah zaw un. Kham in ah a sim teitei, a tei teitei a om leh kithat ding hi. Tua lo in ah i gam le i biakna ki-uk thei lo ding hi ci-in khauh taka thu hong piak takteh, thumang pawlkhat a om mah bangin thumang lo pawlkhat a om in ah, Lai Siangtho hong sim uh, Lai Siangtho thu hong ngen tawm uh. Makaite, phungzite i thu piakna lopi tawh Lai Siangtho hong sim in thu hong ngen ngei tak leh, amau cih loh khonkhat, amau genkhak loh khonkhat, amau a dinga, tua makaipite i phawkkhak loh khonkhat hong phawkkha in ah, tua tawh upna hong pheng pai mang lo, hong ka mang gawp in ah, tua banga Lai Siangtho a simte, amau thu le amau thu a thungente bawlsiatna tawh hong kizom. 1500, AD 1500 kima tua hih England gam, British, Europe gam khempeuh a khanlawhna tungtang ah mimal pawlkhat in Lai Siangtho sim in amau le amau thu hong nget tak ciangin ah, phualpi pan ki-awi lo hi manin ah kimang in ah, a kithat hong om in ah, amau suak taktak a Pasian a biak theih loh manin, thu-um a kici Khristiante i gamah thu kingen thei lo a, i gamah Lai Siangtho kisim thei lo ahih manin, thah i thuak sangin ah tai ni ei ci-in ah England nusia in ah Mayflower kici tembawpi khat, a dang tembawte tawh Khristian kici khempeuh, Lai Siangtho a sim nuamte, thu amau le amau a ngen nuamte, thu-um mi a kicite, tua teng in ah a gam leitang nusia in ah, huih munna lamlam zuan in ah, puankhai kunkuangpite tawh hong zinkhia in ah, an kuai tawh a zi a tate tawh hong pai pen America gam hong tung uh. Tua leitang ah amau gam hong sat in ah, tu dong tua pen New England. Tua panin ah gentheihna tampi tak hong tung a, khuahun kibang nawn lo, an nek kibang nawn lo, phul hong tung in ah, a si a na tawh tampi tak, Topa, bang hanga nangma min a mi genthei, nangmah hong itte tung siatna hi lo tung ding hiam? Kial tung lai ahih man lungkham lua mahmah in ah, a nek ding uh a om loh laitakin Pasian kiangah, Topa, ka khaici uh bei ta in ah, tua na thupha nong piak kei leh na mite a si tum ding hi ung, nangmah thu hi hen ci-in ah thu ngenin thupha pia in ah, a mangpuh cite uh hong vawh uh leh, tua kum takteh Pasian thupha pia ahih manin November kha sungin ah mangbuh hong at uh hi. Nidang ah a piang ngei lo pen tampi tak hong pian takteh ka lai Topa tungah lungdam ko kua hi. Thanksgiving Day. November kha sungin ah leitung bupin a zat theih ding hong pian pen ah tua pan ci. Nek ding dawn ding a om loh laitakin ah tua amau omna gamah sai-ak hon khat om ahih manin ah lungdam koh nadingin ah tua sai-ak sa mah tawh a na kinamtak ahih manin ah Thanksgiving a kineih siangsiang Topa tung lungdam a kikohna uh leh sai-ak sa. Ka nekcilna cin tunung a ang sai-ak, siate nong paipih takte kei zong sai-ak sa va nek ahi ve. Kei zong a na Thanksgiving ahi ve. Tua panin ah Pasian in ah 1500 khit tak ciangin ah tua bangah upna tawh hong lal ama mite limtakin hong kemin thupha hong pia ahih manin ah 1500 a kipan kum 500, kum 2000 dong kikal pen leitung bup ah America gam, American te a khangto pen, a pil pen, a siam pen, a hau pen, Pasian na a nasep pen, Pasian a phat pen, Pasian a dingin a kipia pente in ah hong suak in ah Pasian in ah saklam gam mite a dingin ah siatna a piak loh hang amau hau le amau thupha kizom suak napi in tun a nihna bawngtal thum pen nitumna lam na na nga sa kha ahih manin a nihna America gam pen Pasian in ama thu le ama kammal tawh lamto in ah thupha pia a, tua thupha dawl ding a ei teng hi tak a pia. Amen. Amen. 1500 pan a kipan a khuampi in ah 1500 i cih pen Zomite Cimnuai ah i tel laitak hi. Tua in ah Pasian in ah American te thupha man a pia ta in ah leitungah a pil pen ama, a hau pen ama, nakpi takin lamto ahih manin thupha ngah gam i ci in ah a dang ka lai tung nangawn ah Pasian a muangte hi hang ei. Numei naupang khangthakte nangawn in Pasian thei hen ci in ah tua tawh nasia takin a kipan ta ahih manin tua thupha pen leitung bup ah kuamah teng zawh loh dingin ah a nihna bawngtal a ngahna nitumna gam ahi America gamah Pasian thupha hong sung hi. Halleluiah. Amau khua hong phawk lai ahih manin ah a diakdiak in ah hih saklam gam i cih teng leng Europe te le tun thupha ngah American te in ah guai aw, mihing takpi ganhing bangah i bawl, sila a i khawi, ganhing bangah i bawl, hih khanglam mivomte tungah Pasian mai-ah leiba nei i hih manin missionary lungdamna thu kinogen kul ding hi ci-in ah a diakdiak in America gamah 1800 a kipanin ah sangmang nasepna gam miang ah nasia takin ah hong vaihawm in ah Europe te hi ta leh, American te na hi ta leh, Africa gam bekbek ah lungdamna thu hong gen. Tua ahih manin ah Pasian in ah a thumna bawngtal thum a ngahna khanglam gamte 1801 a kipan thupha piak cih takin ka Topa leuleu a ta ve. Na en le uh cin kei sang nu tel ko lai nu. Khanglam gam a kici hih mivom gamte, leitung bup i khanglam a nuai lam, leitaw lam a omte Pasian in ah damtakin ah hong lamto ngei ahih manin England panin ah David Livingstone, kua pai Pasian thu va gen lawhcing lua, a minam Africa tak i lawh mahmah ahih manin ah England kumpinu'n hih ka mipilpa ka gam ah hong ciah hen, ciahsak un. A sih takteh a luang ka gam ah hong ciahpih un. England kumpinu'n vaikhak. A paina hih khanglam gam Africa te i lawh mahmah ahih manin ah kumpinu thu lah leitung bup in ah a kimanna hun ahih manin i siapa luang England ah puak loh phamawh ding ahih leh a lungtang bek kheikhen in i leitang ah puak ding hi hang ci-in ah Africa gam mivomte in ah leitung khanglam minamte in ah Livingstone mah hi mah te khial kei maw, tua i lungtang la in ah amau leitang ah puak. Tua a kipan Pasian in ah posak palhsak in ah tuni dong Pasian nasem minthang khempeuh, a lawhcing khempeuh Africa gam pen vei cih taka vei pawng ahi ve. Hih Tulsa khua panin ah T.L. Osborn, Africa gam i lel kei ve. I dang pai lala den kei. Limlehna lamdang tampi tak tawh khanlawhna pia hi. Tu mahmah in ah Reinhard Bonnke Africa gam mah hi den. Vei cih taka vei. Tu laitakin ah kei sang thei zaw nu cin America kei bangin ah ka gal, a gal pan a ka thanah mahmah Myles Munroe, ORU pan a master ngah hi. Kingdom, Pasian gam i ukzia laibu gelhin thu a genna tungtawnin ah keimah a kipan leitung mun khempeuh ah aman hoih kha in ah tua tawh Pasian zat mahmah mivomte khat mah. Next Billy Graham a kici. TV sungah a khat tu a laizang pen kihau mahmah in ah a lut tol in ah Bishop DJ Tex, DJ Tex. Tua nai nai in ah mipite awng in tua pen sak ngai ngai in ah hih pen Billy Graham a zom hi. Lamdang sa pek ciang a, a ciang nui a, a liang liang ni mai lo ciang, a vei lo khat. Ciang ko khat ning ciang lai a, a tawh leh. Amah in Lai Siangtho lak zia, Lai Siangtho a khen kik, a khen kik zia pen, Billy Graham te tham lam leitung mipilte in nial thei lo ding a, Lai Siangtho lak zia mai mai pen, next Billy Graham a kici. Mi vomte a hi. Lawhang lam mite hi. Kum 2000 Y2K ci-in ah leitung bup lau a kip ua, i om ngeingai laitakin ah kum 2000 sunga mi minthang pen, kum 1100 sunga mi thupi pen hong kitel toto, hong kitel toto takte kimawlna lamah Tiger Woods tu dong mah ngam lo in kong mat college kipan kik in minthang penpen in ah mi vom nam mah ai ve. A nu pen Thai te ci na maw taw. Amah pen i khang lam lam te i tawng pai. Tu laitak leitung bupna na en le uh ci. Damdam Pasian i laptote pen khang lamte ahi. American te i kumpipa nangawn muksa niuniau a, mawngkhaw kawi hi le khat a hong pau le leitung bup ah minthang cih taka minthang hi. Amah tungah mi tampi takin lametna kikoih pongmawk hi ve Obama. Mi vomte mah hi, khanglamte mah hi. Bang hanga Pasian vaihawmna tangtung ahih manin khatvei lai-ah nitumna lam a ngat lai, a ngatna gam mite thupha a pia khit teh, saklamte thupha pia in nitumnate thupha pia khit teh, khanglamah bawngtal thum na nang nga veve ahih manin tuate hun 1800 a kipan kum 500 sung bang hi thei lai ding hi. Pasian in a thu a khel kei nak leh khanglam gamte na leitung bup ah a minthang pen lasakna ah, thugenna ah, boxing tupna ah, kilaina ah, na khempeuh ah amau pen leitungah a sang pen hong suak to. American te nangawn hong uk ta. Hih pen Pasian i thusim khat a tangtunna hi. Halleluiah. Tun leitung lamte man ta, nitumnate man ta, khanglam gamte tun thupha ngah ta. A kisam lai kua? Nisuahna pan. Halleluiah! Halleluiah! Nisuahna pan mah in ni hong suak ding hi. Nisuahna lam pan mah in ah Topa ni hong suaksak ding hi. Tua dingah no teng a na na pai. Halleluiah! Khut beng siasia ding hi, Pasian hoih lua hi. Tununga 2007 Korea Church Conference va kai in ah, Nipi ni khat hun zang ding a hong kisehna munah va pai in thu va gen kha kai. Ute naute, nisuahna gamten leitung makaih ta ding hi hang. Pasian in thupha hong pia ding hi. Cia Korea te mai-ah zong va gen mai ta. Ko innkuan thu bang ka gen le Korea te maw, kap hi. Ka pan gospel hong paipih in sakol tawh hong kai in, kei tuang in, inn pan ka nun thu ngen in, tun ka unau vekin ah piangthak bek tham lo in ah Pasian na sem ung. Zu ne om kei ung, zate om kei ung. Pasian in ko innkuan thupha hong pia ka cih leh nupi mah bek tampi tak kap ahi ve. Kei lah ahi mah a gen. A kisial lah hi se lo. A thum lah hi lo. Ahi den ka gen pen. Tua laitakin ah bang thu pulak kha ka hiam cih leh, tua laitakin ah UN Secretary pen Kofi Annan, mivomte hun khanglam gamte hun hi lai. A sawt dongin nisuahna gamte leitung bup makaih ding hi. Ci khauh taka va gen kha ke ka va phawk. Tua zawh a sawt lo a UN Secretary hong kitel in ah Ban Ki-moon in hong ngah ahi ve. Nisuahna gam in ah tun leitung bup khut sungah tawi dia kithawi ta hi. Khanglam te gamte Pasian thupha piaksa. Nisuahna gamte zong mangngilh nai tuan lo. Tua hun laitakin saklam le nitumnate Pasian a nusia hi nai tuan tek. Thupha piak cih tak mah a piak. A banban ah a piak. Tua thu ka gen khit zawh a sawt lo a, Tedim ah Korea te bang khat hong pai nuam in ah, lai tawh hong khak in ah, a hiang kumpi lam ah ka sak leh hi thei vet lo, zan giat in ah hong pai thei lo ding, a kini leh nangawn hi thei lo ding hi. Amah zan khat giat ah hong lut thei ahih ciangin ah, kei zong lawp tak ah amau tawh kizom a ka hih leh hong lut thei nawn lo. Kawlpi ciang bek ah siavuan honpi khat le zatui tawh hong pai in ah, Tedim gam a, Zogam a ding teng khempeuh Kawlpi hawm pong ahi ve. Kei zong ka lungnuam lo veve ciangin ah, taisuk Kawl ah a bia pe, Kawlpi ah siavuan hong biak in ah, va lut phei in ah, amau kinam vel ah hong, kei zong tammang khat thei sam lei ka hih ciangin ah, a ni a si aw, ka va ci thei leh, amau zong ding in ah, a makai pan, Moksanim Reverend Khai Suan hi ei, Moksanim hi ei, ci tak tak, a bek bek ka mai ah kun in ah, kei zong ka hih nang thei lo ciang, kei zong kun leuleu. Amau kun leuleu, kei zong kun leuleu. I dan tei vai kuan thok ki ci. Tua lakah siavuan pa khat in ah, Pastor, Moksanim na thei lai hiam? Ka biakinn ah na thugen na thei hiam? Ka thei mah kei, kei gen ve. Tua lai-in ah nisuahna gamte in ah leitung makaih ding hi na ci. Tun Ban Ki-moon UN Secretary suak ta hi. Hong ci in ah tektak a hong kawi ahi ve. Kei zong ka lungdam petmah. Hong kawi kawm in ah dollar khawng pia le nuam lo zaw. Zatui hon hal pia sa. Ute naute, Pasian nasep zia pen maw, i theih loh kal ah aman tangtawng pek a a gelsa, a banban a sem to ngialngial na na hi. Halleluiah. I khut ah i nai kawm ah i naite, a nai khut pen veilam pan a taklam ah hi ci pai. Ai na le. A yang Pasian i nasep pen saklam gam pan a nitumna lam masak in ah vei pai se ai le. Nai tawh a kilehbulh lian a paisak in ah. Tu hun pen a nai khut in ah, minute khut in, second khut in ah nisuahna kawk phei sesa ei. Halleluiah. Tua tuikuang a pua kawngtal thum pen ei lam hong na phei gemgam ta ei. Tua ahih manin Pasian hun cing ta, nai cing ta ahih manin khatvei lai-a gunkhawm khangsia khua om lai ci lo ve aw, a ci Zomite. Gunkhawm pan dak suk leng lui a gun kawi lian in ah, tua pen gun tawh ding a ci uh ahi ve. A ban a leitung a bei ding a sa. Gun kuang a tua tak a tuang leng leitung pan a kike ding a kisa. Tua zah a khuamuhna zai lote, tua zah a i muhna toite, bang khat ziam uh. Khawm ciang bek a mi a om ding a sa Zomite, gunkhawm bek hi mawng nawn lo in ah, tun Tulsa hi sak om hi ve. Om kikhawm lo om lai ding ahi ve. Ka thei khol lo hang. Amau khom taka US tung ta ka hih teh ciang vantung a sa phial pawlkhat om lai ding a. Ute naute, lamdang hi lo hi a, Pasian nasepna pen. Pasian a thuman zia, Pasian a cihtak zia, a sepna mahmah a ban taka kuamah dong se lo a, Mangkangte thupha a piak khit takteh Americante thupha pia kik leuleu a, tua khit tak ciang mivom khanglamte thupha a piak kawm mah in ah nisuahna gamte a lamto ding Pasian khut eite lakah om ding zo hi. Halleluiah! Halleluiah! ading a hong gen, hong deihsak pen bang? A hun a cin ciang Pasian hong lamto ngeingei ding ahih manin ci hi. Amen. Pasian in hong lamto in kei nangawn hi tak hong tu hi veng ka buk ka bai a. Siamah Niang in ciang khut khat hong pia in tu ciang khut nih tak tawh a ciah in ciang kai. Tulsa teng hong kikoih cipcip in a, siapa mawtaw khat leisak in. Hong behlap lai ve ua, vanleng ka na lei ve. Ute naute, Pasian pen thuman hi. Ei khat veivei thuman kei zaw hang. Khat veivei lusu se thei zaw hang. Ahi hang i Pasian pen lusu lo, ihmu lo a, a mite cingah a don Pasian nei hi hang. Tua ahih manin ah i hun tung ta ahih manin nisuahna gam mite ihmu nawn kei un. Leitung nopsakna sungah na na mangthang kei un. Pasian bek mah na na liansak un. Ei hun hong tung ta ahih manin. Halleluiah! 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 Pasian in tuate lakah a diakin Zomite zang nuam hi ci tel in. Zomite Pasian zang nuam hi. I pilna in cin kei khante, i neihsa in cin kei khante, ahi hang Pasian geelna sungah om i hih manin. Pasian geelna sungah om i hih manin. Pasian hun cing ta ahih manin. Pasian in eite thupha hong pia hi. Pasian in eite hong zang. Halleluiah. Khatvei Tedim ah zin khat nei kai ve. Dena i sia sei. Thang, tuate khuapihte ahi ve. O Pakai a ci. Tuate tawh ka zun khan sungah ka tut uh leh, December kha hi ve aw. Papi thum zukham. Tedim lam pana, Lawibual lam pana hong pai in a, a zukham sa. Guai, langsa ni, langsa ni. Khat in baza tawi nong e. Kawlphi cihte. Mangsa ding, mangsa ding, na deih peuh ken hong tum ding. Hi but, hi but, hi but, ken hong sa ding. A dang sak ding om kei. Leitung lungdam Topa kong pai ci. Tua pen a thum uh a, lamsak lamkhang kivatna kei a sa ahi ve. Tua pen ka et kawm a ka zinpa kiang bang ci ka hiam cih leh, en aw, Zomite i hamphat dan. Pulpit tung bek hi lo, zukhamte kam pan nangawn a Pasian kammal pulak. Zan a guam sungah puanten silsal giak in a khanglo in halleluiah ci lai. Pasian tel minam, Pasian tel minam, halleluiah. Na bek tua tungtawn in a ka zinpa kiang bang ci ka hiam cih leh, hihte mah Pasian hong lamto ding ahi aw. Hihte tungtawn in ka mah khanlawhna piang lai ding hi. Ka cih leh, i mawsia, tu laitakin deih loh pen in kumpi in a, tapidawte kithat ding, Khristiante ngawngtan ding ci leh, hihte pawl mah ei sia masa ding, hong kikham masa pen lai ding hi ci zen a, um lel in. Tua in, zu ne kawmkawm lel ni a ci hi peuhmah keng in a. I tua cih sa nangawn pen ken ka hi ci et tak te maw. Minam dangte, biakna dangte hong piangthak in, kum 4 sung Lai Siangtho sang kah a, tua pan a hong mante sang i khualam a leitung lungdam sa aw, Topa hong pai a ci. A sungah Pasian thu laigil tam zaw lai hi aw. A hun a cin ciang tuate mah Pasian hong zang ding hi. Halleluiah! Halleluiah! Lungimawh kei un, min nih min thum a neite zong Pasian hong zang lel ding hi. Pianna min, UN min, a sawtsawtte America min khawng om lai lo hi. I min nunungah i pate min i koihna mun mah om lai ding hi. Min bangzah bangzah na phuak zongin ah, Pasian in a hun cing ta ahih manin, nisuahna gam mite teltakin a hong en cian ta a, lamto dingin ah Pasian khut in na cian ta. Halleluiah. Halleluiah. Tua ahih manin ah tun i gam bangah hun khat tuma kum 20, 30 lai in ah, no pawl ko pawl a kikawk vengvengte, a kingai vet lote, Sia Kam Khua Thang, Pasian nasepna panin ah doctorate kipia in ah Topa hong ngah teh, Tedim hong zin khat a, ko Tedim AG pawlpi in ah, Sia aw, hong lungdam ung, hong pahtawi ung ci in ah, pahtawina laibi khat pia in ah, niangtui hawkpih in ah, biakinn ah a khawlpih uh leh, na gen nop a om hiam? Hong ding to teitei in ah sia. Tuma kum 25 lai-in no a siangtho pawl, ko a nin pawl cih thu om a. Ahi hang tun i vekpi a kilungdam khawm a, a siangte tawh, a siang lote tawh Pasian mah tawh kipahtawi khawm i hih manin, a man thu khat na ngaihsun. Khatvei lai-ah a siangte tun nin kik ta maw? Ahi kei leh khatvei lai-ah a ninte hong siang ta maw? Kiho thei ta maw hi hang? Hong ci. Tu kik sia. Thu tam, thu tam in ai. Ute naute, i gamah Pasian in ah na sa takin hong sem ahih manin Paul lungsim om nawn lo. Pasian a ding ahih nak leh khut khat tawi khe khat khai kibang lianlian ta hi. Halleluiah. Mi gam mi lei a te zong tua mah hong zong suak ngeungeu uh. Pasian in nisuahna gam mite lamdang tak a sathau hong nilh in ah hong zat ding pen tun a hun cing kei ta ahih manin ama vanglian khut nuai ah bang ci ding. I diakhiat tak a na na op khikhe ding hi ve hang aw. Na na piapia ding hi mai ve hang. Thupha na na piapia ding, thu na na ngenngen ding hi mai hi. Tua ahih manin ah tun ei hun hong tung ta ahih manin hih tak a tung khinte USF pilna hong ciahpih un la, a hauhna hong ciahpih un la. Ciahpih ding ka cih teh tuma tungah ciah gun nai khawng kei nu ci. A hiang hon khat teh tua teng mah sangin ah leitung bup a ding ah kei teng khai ci ding hong pai sa. Nisuahna khai ci ding hong piak kei hiam? Tena man mu pan bang mu hiam cih leh nisuahna kam pan a tua khuavak hong tangto pen Pasian vangliatna phatna hong ginpi pen leitung bup ah kizak ua ua in ah tua khuavak tang pen leitung bup in tan lela hi ci kei ve leh. Halleluiah. Tunu i thawm gin pen khauh pai pha mahmah hi aw. Pasian in i aw sang khannate thupha hong pia hi. Zomite tenin hi takah mi hong kibua. Mipil misiam, minam dangte lakah a kikhai tawm in Pasian hong lamto pha mahmah. Halleluiah. Mai kum gen tenin ah Kuk Topa sangmangpa kum 100 a ciang ding lungdamna pawipi kibawl ding bang pen biakna nang ni man ei a hi a kici hi lel ei. Tuikhum te a hi a kici. A tua a TBC te, a M te, a tua a kem te, a kihai te tawh kibuai man nawn hi. Jesu min a lo Zomi khempeuh. Halleluiah! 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 Bang hang a hun cing ta hi ve, a hun cing ta hi ve. Topa'n tua sungah thupha hong pia nuam. 95 kum Singapore ka pai in ah, Doctor En Lo England pan a amah PhD ngah hong hawh in ah, hong kan ahi ve. Tua kipan ka siate in ah kei pen hong et dan khat lamdang. Hih Mister Khai Khan Suan England pan a hong ciah doctor khat in kan hi ci. Tua kipan hong hih pian laplap ahi ve. Nuam mawh lo de. I mipihte pilna nangawn pen i nak a lan laklak zo hi aw. Tua teh a solo sia do kham pai leuleu. Zum sungah hong na kan. Nang koi pan na, kei US pan PhD doctor tawh kham hi. Khai Suan tawh kimu nuam hi. Bang hang hi pa doctor vive pan hi ding hiam? Amau ciah hi teuh mai a det zin ding uh. In na dawng kik lo ziau. Tua hi man mi khat in a thupha a ngah takte i minam bup a kihampha taktak ahi aw. Hih tengah Pasian in hong lap sangte, pilna sangpi neite, na theih zah sang a tamzaw in a i minam bup ah Topa thupha in a hong sang, hong zang zaw taktak hi cih pen mangngilh ngei het kei ni. Halleluiah. Halleluiah. Tunung a zong e, i bishop pa, Bishop Felix Lian Khen Thang. Zong in a ka bishop khat ni. Tedim ah a Pasian thu hong gen zen a lawm lo. Ai, siapa na thugen siam ci taka siam. A tua teng a min va siam i zura mai. Tua teng a kikhopna a pian nadinga Tuiphum pawlpite innte in. Ei biakinn sunga RC bishop khat in tua ngei te, Tedim khuazan bup a vek pia ngahsa hi cia. Nak nop hi ve. I gen nop la kibang. I mipite ding deihsak la kibang. Khitui luang a kinau sia a kipawipoi mai hi ta kai lo. Huai ute naute, i gamte in Pasian thupha hong pia mah ko. Nisuahna lam in nidang tawh kibang nawn het lo ding in a, Pasian in a, ama vanglian khut tawh hong lamto hi ta hi. Tua ahih manin a hun cing ta ahih manin ama vanglian khut nuai-ah na om un la, a pualam na pial kha het kei. Pasian a sawm lo in lamto hi. Ei teng mah hong zang ngelngel ding hi, halleluiah. Ei teng mah thupha hong lim piak taktak lel ding hi. Tua dingin a Pasian in hih lai munah tuni-in a hun tawh hong ngahsak khawm. Tua ahih manin a ciamteh lo Pasian, a thuman Pasian, lusu lo a mangngilh cih bang nei nemnum het lo a, saklamte thupha pia khin, nitumna lam thupha pia khin, ka thupha kiciamteh lo, khanglamte na ngah mah, nisuahnate zong ngah hen. Tua pen leikiu lian a nunung pen ahih manin a hampha pen hi lai hi hang ei. Halleluiah. Ei khit teh kuamah et ding om nawn lo. Kuamah van ding om nawn lo. Topa Jesu hong pai kik ta ding. Jerusalem biakinnpi sungah tangkhawm ding. Halleluiah. Tua ahih manin hih khang, hih generation a Jesu a thei kha, Pasian a bia kha, Zomi nisuahna ngam mite mi hampha penpen hi. Jesu ka dih min tawh tua hong pulak in a, Topa tawh minthanna pia ing. I vekpi tawh Topa in thupha hong pia kim ta hen. Amen. Ka thugen a man ta hi, khut bet nop le bet thei. Ka la tel khat sa kawm lai ni. Thupha guah bang hong zu ding hi. Hehpihna mal hong kiat tei hang hong zu suk lai. Halleluiah. Hong puak suk ding Topa. Thupha tampi tak suk a cia hong zu ding. Tua tawh kei hun a mansak hi ni. I vekpi ding in sa in a thupha guah bang hong zu ding hi. A bal a tusak leuleu ding in a sa ding hi ve. Oh.